Abarundi bose bakwije imyaka bahamagariwe kuja kwiyandikisha kugira ngo baze bitabire amatora yimirije. Ibi rero bishikirizwa n'umushingamateka Hatungimana Godebert wo mu mugambwe CNL yatowe mu ntara ya Rutana. Twaciye hose twasanze bariko bariyandikisha, naho mu minsi ya mbere bitari ikirenga, ariko ubu turiko turabona yuko bariko bariyandikisha, bariko baraza. Naho hagisigaye iminsi 2, turizeye yuko kumbure igihe ikiringo catanzwe bose bazoba bamaze kwiyandikisha. Akamo twotera abanyagihugu nka bose, dushaka ko bitabira kamo ko kwiyandikisha, kuko n'uburenganzira bahabwa n'igihugu, uburenganzira bahabwa n'ibwirizwa shingiro ry'u Burundi, bisaba yuko Umurundi wese atotakaza ubwo burenganzira yahawe. Ni ku iteka ryiwe, bimuha iteka, bigaha n'iteka igihugu, bigaha n'iteka we nyene ubwiwe, ndetse n'igihugu camwibarutse. Aha rero abo batowe n'abanyagihugu ngo baraciye mu mihingo yose y'igihugu kugira ngo barabe ingene iyandikwa ririko riragenda. Uriko uraraba muri rusangi, barandika, bararaba umuntu uko akwije imyaka, bakaraba karangamuntu yiwe, hanyuma natwe tukaraba by'ukuri yuko uwo muntu ari we, ko akwije imyaka yo gutora. Nico gikorwa twari turiko turaraba yuko bariko barandika uko amategeko abitegekanya. Mu mugambwe wiwe ngo abanywanyi bariko biyandikisha ku bwinshi. Tubahamagarira bose kwiyandikisha ata n'umwe avuyemo, kugira bazoronke ubwo burenganzira bwo gutora mu mwaka uza, ata n'umwe asigaye inyuma, kuko na cane cane dukeneye kuvuga ngo CNL iserukirwa kandi ku bwinshi, ata n'umwe asigaye inyuma. Turipanze, inyankamugayo ziriko ziriyandikisha bwinshi, bariko bariyandikisha. Twaramenyesheje indongozi hirya no hino kugira ngo bahimirize izindi nyankamugayo kugira ziyandikishe. Mukamenya rero ko iri yandikwa rizorangira kw'igenekerezo rya 31 Gitugutu.